Jewe sinashimwe, abandi bashimye, mugabo je sishimye kubera ibintu bibiri. Turi muri Bugarama twarabatumye ubutumwa ngo tuvuga ko mugiye kubushikana mbere mutwumviza ko n'umunsi tariki 15 tuzobitubwirako, ariko mu byo mwashikirije byose ntimwemererwa ku bijyanye na dosiye tuzotanga, kandi igihe cyageze. Mwari twemere ko uno munsi muza kuduha kinyishu, ntimwabiduhaye. Rero ko muri calendrier yatangira bashobora kuba inama vuba, iyo nama izoba ryari ngo dushikirize ibyo bintu? Hama icya kabiri, ntashimye jewe, mumbabarire gatoya, uzovuga ko amatora yaheze ntazoba yihebye kabisa. Dushobora kumbwira ko amatora azoba y'abashinga amategeko akazoba itariki 9 z'ukwa 5, amadosiye tukayatanga mu kwa 12, mugabo abasenateri amatora akazoba mu kwa gatandatu, amadosiye tukayazotanga mu kwa gatanu. None uwo muntu azogira akantu, umuntu wanjye azo kwinjira mu mugambi wanje mu kwa kabiri azoba aje gukora iki? Reka mba dukwiye mu isoko biraheze nani. None mu kwa 12 umuntu wanjye azo kwinjira mu kwa gatatu, umugambi azoba aje aja gutora. C'est fini, c'est fini, amatora murayahejeje, c'est fini, c'est fini, perezida, murahejeje. Ubwo rero amatora yaheze natwe ushobora kuba wageze utanga intonde mu kwa 12 2024, amatora azo mu kwezi kwa cumi 2026. Rero umwanya zo kwinjira mu mugambi wanjye mu kwa gatatu azoba aje gukora aja gutora. C'est fini, c'est fini, c'est fini, c'est fini. Sibyo kandi tubana ukuri, sibyo. Kuba ari bitanga intonde mu kwa 12, amatora azo mu kwezi kwa gatanu, umuntu aje kwinjira mu kwa kane azoba aje gukora iby'umugambwe, campagne zongeye gukora iki? Kubera ko abasenateri bagize décalage y'ukwezi kumwe, ubwo abadepite bakoze décalage y'amezi atanu, atandatu. So c'est possible, c'est possible. Reka turange amadosiye mu kwezi kwa kane cyangwa kwa gatatu, sino wejo uzobaka amatora mwayahejeje azoba afite raison, azoba afite raison, azoba afite raison. Abavuze ko bashimye mwanje uburyo tuba imigambo yose nizo kwitoza n'iki? Twe dukeneye amajwi nongere kwitoza i décalage y'amezi atandatu. Quel phénomène, quel phénomène! Ngo tubwize ukuri, iyi calendrier mwayikoze mwifuza mu kwa 12, none amatora zo mu kwa gatanu, umuntu azo kuja mu batatu wanje tubajye gukora iki muri zaraye? Banza witonde. APDR uyu munsi sinzi uwamushavuje, yahora ari umuntu atekanye, umunsi yaje yahungabanye, sinzi uwamuhungabanye. Nuwumure, uyu munsi numvise hari umuntu yagushavuje, turaza kumusabira ishavu rigabanuke. Iyi calendrier ahubwo nagira ndakubwire, nitwe twasavye. Kera ahora ari iminsi 90. Sinumva igituma mutokomera amashi inzego z'igihugu zongereje iminsi. Honorable Pome turi kumaraza amatelefone yaronse kugira ngo ijya ngingo ahubwo yemegwe. Ijya ngingo yemewe biciye kure, abadepite n'abakenguza amateka barabizi. En fait, hari ikintu mwe mutaramenya. Urabona, iyo umukuru w'igihugu amaze gukonvoka les électeurs, niho un umenya Abarundi biyandikishije uko bangana, deux niho umenya imigambwe n'abakandida bazoja muri compétition, trois niho umenya les insignes bazokoresha. None wogira bulletin, commande ya bulletin de vote gute? Cufata na ba Barundi bacu n'aya ma imprimerie yose muzi. Ahubwo dufise impungenge, ubwo mu mezi 3 bazoba bahejeje kubikora? Ahubwo ico kibazo ndakibatoye, twese turi Abarundi, tugifashanye, si ca CENI gusa. Duprojeta yuko azokwitoza miliyoni 6. Ufashe rero guproduiza les bulletins de vote zabo, dufate ko imigambwe mwese muzogira compétition, Imana ibikore, muri migambwe 36, yego 36, nimba atayindi izovuka mu nyuma nirimwo izotora hanyuma, barakoze kuza baragabanya. Fata imigambi 36, fata ama insigne 36, inkona, ubwato, rusake, murabona ajya ama insigne yose. Izindi signe ni izahe? Igitoke, ni byinshi. Ubwire commande na za mpapuro na ya ma couleur, sivyo? Ndabona muri finance niba mwise bakubwira ngo ntitujye amadovize, niba mubwira ngo ubwato ngo ntibwashitse. Nukuri amezi 3 ni make. Muragwa mutegure n'urubanza muhira, hari urubanza utashobora gutegura munsi y'amezi 3. Fata urw'igihugu rero. Rero mu vyumve, hajya twasabye yuko nyene icubahiro yogira convocation des électeurs kare, kugira tumenye les candidats en compétition, tumenye n'ivyo bakeneye twobakomandira. Hariho rero kubikomanda, hari kubizana, hari ukubiverifya, hari ukubitekera, hari ukubidugana ruguru, hari ukubiverifya, hari ukubishikana mu bene gihugu. Ibi turiko turababwira bizoba binyenyagijwe ku bibanza 16,000. Mushire ku bibazo vy'ibitoro, vy'imiduga, vy'amadovize. Ntufate rero ngo umuntu ngo azoba yamenye ko ari mu ihiganwa, ahubwo numva ari byo vyoroshe. None abazotora mu 2025 bose ntibavutse, ntibaja bariho? Hama nawe ukirondera abanywanyi, uzaba urakoresha bufise. Urumva hari umunywanyi witeze mu kwa kane no mu kwa gatatu, ubona ari abo wawe, ntuzi niba nciye nibuka ambasaderi Nsanze, Imana mwakire, yararungitse umumandateri, nimba yaramuhaye 10,000 canke 20, no kumutora ntiyamutora. Ngo je ushima banyivye, ngo n'ahantu harungitse umumandateri ngo ntajwi naharonse. Tuti si uwiwawe nivyo. Donc ahantu ufise umumandateri ukaronka zéro voix, none uwo mumandateri umva yari uwiwawe, aca aza kutwitwarira muri CENI. Tunega mutamu, ugomba tugufashe iki? Umumandateri wawe ntiyagutoye, nimba yamuhaye make, nimba yaramuhenze, ntawe umenya. None nawe rero bazawitonde, umunywanyi utaramenya ubu uramwitondera. Ubundi nawe ni inkuru nayiteye ahantu nayiteye, reka ndabivuge mumenye. Abanyamigambo harimo inkuru nyinshi. Yari Nditije, muramubona avisonga n'umuporona, perezida Olivier aramuzi. Rero umupropagandiste wa Nditije Isonga yari umu CNDD-FDD, ntiyabimenye. Nditije aduza akaza aramuha agacupa aza aranywa. Rero umunsi umwe Nditije aduga atamubwiye, asanga ari muri mitingi ya CNDD-FDD, yaramuhakije ngo wa mumpenda, ngo ndira amahera, ngo ikamutama, ngo mwagize nabi, ngo mwaziriye rimwe, ngo iyo uzi ukwawe, ngo abanywanyi bawe nabakuronderera, ngo ngo nabakubonera sije nobahera. Twebwe rero tumaze iminsi vy'amatora, ari ikintu twavuye tumenya ngo muri période y'amatora ni période y'isizene, bajya abamobilisateurs ku mitumba, niwo mwanya wo kurekorta. Umuporona araza bakajya mu makeyi, umu CNDD akaza yandi makeyi, umufrode bakaza bakajya yandi makeyi. Hari abantu bazi gukorana n'abajya babarondera, ariko ico nobabwira coco, atora hamwe turagihurije. Nagira mvuge ngo atora ikiri ku mutima, vyava bibiri, ndatora hamwe. Mugabo baje kabitaba bose, abitaba bose, ariko agatora hamwe. Rero banza witonde, nawe urabanza witonde izina ry'umuntu, ubanza umenye abanywanyi bawe abaribo. Nuko nibaza yuko bafise impungenge yuko ayo mezi ari menshi, ahubwo ngira na micro iranyotewe. Oui. Ahubwo iyo minsi haruye ibikorwa bisabwa irisika kuba mike.